Ei, sigui kuné, sigui kuné, epa, sigui kuné. Televidente, bon nochi. Awe nos ta bai papia di Karnaval. Anto ken mas miyon pa nos papia kuné ku ta Charlie Anthony, un hòmber dokumentá pa loke ta trata Karnaval di Boneiru. Nos ta bek un djisi, keda ku nos den Dale Clave. Sigui kuné, sigui kuné, sigui kuné. Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo, habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Ku otro. Siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Nos agora a pasa buska nan ku bus. Pa bo sa no, antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Kon bai televidentenan? Si bos no tin gana di baila ku e dosentenan di Dance Sensation, sòrg pa boso tune in na e programa Ban Baila. Tur djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè nos ta bai tin un dansles pa tur edat. Dus, sintonis'é Na Nos TV, e kanal netamente Boneriano. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Kada momentu ora ora bo kuminsá konosé bo mes mihó, anto bo sa ken bo ta, bo distinguí e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jurani, tur kos. Anto Tòg mi tabata tin un bashí. Ta habrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn redding. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon. www.nostvbonaire.com. Wak Nos TV, unda ku bo ta. Televidente bon nochi. Bon bini den Dale Clave, caminda cu nos ta papia cu e artista Boneriano. Awe un edicion special pasobra awe nos ta bay papia di Carnaval di Boneiru, e historia from scratch, con el a cuminsa y con e ta te cu awor aki. Bon nochi nos tin cu nos Charlie Anthony. Charlie bon nochi, danki pa acepta nos invitacion den Dale Clave. Con ta Charlie? Well Giovanni bon nochi, televidentenan tur bon nochi. Bo mesa nos ta ei. Nos ta ei, bo mesa den lucha Charlie. Ketu bai. Charlie abo tur ambu nos sa cu bo tur ambu bo ta completamente documenta Amo cu sa e historia di carnaval ta esey ta bon pa e televidente bay sa awe nochi tambe kico ta e historia con el a cuminsa y con el a sigui cana y yega te awor aki Charlie conta nos conta nos ki e añanan ki den ki aña carnaval a cuminsa na Boneiru. Bueno si nos por bisa cu for di den decada cincuenta di siglo pasá, tabata tin selebrashon di karnaval den gruponan será na playa aki. Ke men e tabata laga bisa un fiesta di disfras ku tabata tuma lugá den BSF. E tempu ei karnaval no tabata un aktividat popular, ke men pueblo no tabata mashá den dje. E selebrashon manera mi a bisa tabata mas un karakter europeo manera ta asistí entre otro Den e regionnan sùit di Hulanda. Ke men hulandesnan tabata selebrá. Nan tabata bin huntu selebrá, anto e pueblo no ta no tabata. E pueblo mes no tabata involukrá den dje. Oke. Bon, den dékada setenta por a nota ku karnaval di Boneiru a kuminsá haña un karakter, un stèmpel karibense. Esaki ta momento ku mas hende di pueblo a kuminsá bai partisipá den e fiesta aki. Ok. Segun mi a komprendé, paradanan di karnaval den epoka ei tabata kuminsá na Rincon. Na Rincon karnaval a kuminsá i tabata terminá na playa. Pero kon esei ta bai? Mi por bisa Nan ta marcha bai playa, Charlie? Mi ta kere nan lo ta nan lo ta balia na Rincon kaba drenta den Vehículonan bin playa pasobra mi ta kere nan lo ta subi sa banda piedra cruz ta baso lastra. Si, baso lastra, baso lastra. Anto kon e selebrashon ei tabata bai? Nan tabata baila ku disfras tambe na Rincon? Si, nan tabata disfras. No manera ora ke ku e gruponan di karnaval ta usa payèt ku kos. E tempu ei nan tabata usa, mi ta kòrda. Hende nan tabata dis drenta den un kar, e tempo e frigidaire anda bin den kar. Ok, ok. Saki batata ku kona asina i men algo kreativo. Kiko ta e muzik ku tabata wòrdu toká e tempo ei? E muzik e tempo ei tabata un karakter karibense influensiá pa e karnaval di Trinidad. Entre otro por a distinguí e músika di steel band. Ok. Tabata tin e tempo ei Lasana Kids i tambe. E musica tabata mas calypso, tabata anda tin tumbe tempo e calypso. Calypso, steel band. Si. Anto nan tabata, nan nan tabata marcha si den caya, no, toch? Of nan tabata gewoon den un sitio nan ta. Den un sitio, na Rincon, mi ta corda ta dilanti postkantoor ei, ei nan tur hende ta bin, nan tabata balia cu cosnan asina. Ah, ok, ok. Anto den e promé mitar di dékada setenta, despues ku e interes pa karnaval a kai un tiki na Boneiru, ta sali un grupo di persona ku a kuminsá ku organisá parada di di mucha, parada hubenil. Ke mei ta un tempu no tin karnaval grandi, el a kai afó, ta esun mucha ta tei. Anto ei e interes a lanta pa karnaval di hende grandi. I awor ta notabel ku karnaval a haña su propio karakter, dominá pa e ritmo di tumba i e trahenan karibense. Ok, awor Nos pa por mi hak. bisa ku den esaki Kòrsou a hunga un papel hopi importante ku su festival di tumba. Su festival di tumba, pasobra Kòrsou a Sí. kuminsá promé, tòg? Sí, korekto. Ok. Anto, pa loke ta trata Boneiru na diesnuebe shete sinku nan a organisá e promé festival di tumba. Ta p'esei ora ki nan ta bisa, nan ta usa e aña di karnaval, karnaval 47, pero nan ta kont'é ke tumba, nan ta konta esun, pero karnaval tabata hopi mas, Hopi mas promé. Hopi mas promé. Anto e promé rei di tumba di Boneiru tabata na diesnuebe shete sinku, Antonio Trinidad, en paz descanse, ku den Teatro Oranje a huntu ku Típico Cariñoso a kanta e tumba Uni Huntu den Karnaval. Uni uni huntu den karnaval. Sí, esei tabata e promé tumba di Boneiru. Ok, anto kuantu partisipante di tumba ta tin e tempu? Bo ta kòrda? Mi no ta kere nan lo tabata mashá. Nan tabata mashá e aña ei. E aña ku e aña ku karnaval ku festival di tumba tabatin mas tantu partisipante tabata na diesnuebe nobenta i laga mi wak nobenta i nobenta i ocho. E tempu ei Semi Jacobs a kanta e tumba ku Magic Son honor na esnan ku meresé den Stadion i Playa. Nos tabata tin riba riba shen tumba. I ta promé bia ku Boneiru bai tres anochi di festival. Aha, anto e. Anto despues nunka mas la bin tres anochi. Un anochi, un bia so esei a pasa? Sí, un bia so tres anochi nos a bai. Kiko ta e motibu bo ta kere, Charlie? Ku e tabata di gòlpe asina i hopi hende anto despues el a baha bèk. Dikon bo ta kere? Mi ta kere e interes wak. Hopi bia tin hende ta bisa carnaval ta trempan of festival di tumba trempan. No, festival di tumba ta trempan, ta nos ta lat. Bo mester cuminsa prepara. Mane aña aki si ta tin carnaval mi ta bisa bo cu e marcha di hubenil lo tabata dia seis na Rincon y dia shete di februari na Playa. Enton marcha grandi ta diestres na Rincon y dia di San Valentino dia diescuater lo ta tin marcha. Pero Kuminsá yanüari a kuminsá, tur hende para ketu, pero e temporada ta bini den sia. Den ora nan bisa karnaval a trempan. Anto bo sa for e trempan ta ki dia karnaval ta? Si, e trempan, ami semper a anunsiá for e trempan ki dia kada kos ta tuma lugá. Si, ami por konta di mi eksperensia ku tumba, pasobra mi ta hasi areglo kasi tur aña pa tumba. Anto ta masha poko hende Ta kuminsá laga nos bisa fe e aña e aña promé. Sí. Den laga nos bisa den òktober, novèmber òf sèptèmber masha poko hende ta bin fe trempan asina. Sí. Tur hende ta wara ora aña bòlta Sí, bisa ora aña dikon. bòlta. Despues paso ku aña nobo e ora e ora nan ke bira loko e ora nan tin purá. Nan ta nan ta kuri e ora nan ta kuri kabei gai Charlie nan ke hasi ko purá purá. Ah, anto ora ku e kos no bai bon, nan ta keda kontentu tampoko, nan ta rabia. Awor papiando di bo, mi por bisa bo tabata e promé rei di tumba hubenil, esei tabata na diesnuebe ochenta i kuater, ku bo a kanta e tumba Lollipop, esei tabata den kurá di Na, na. Kolegio Papa Cornes. Papa Cornes, korekto, korekto. Anto esei. Imagina bo no, Mary ta te casi dies aña despues nos por bisa cu nan a cuminsa cu tumba hubenil. Sí. Bo ta dicon? Anto bo a pone un record tambe. Pasobra toch, toch e carnaval prome cu a cuminsa tabata hubenil. Sí. Straño. Mi ta kere ora e interes lo crece ora e tumba diecinuebe shete sinku nan a cuminsa tumba grandi, anto djey nan a bin cu esun E interes a crece pa bin esun hubenil. Pero pa marca un record tambe pasobra na diesnuebe ochenta i sinku tambe pa bole keda corona como rey cu e e tumba Papa Soda. Papa Soda, si. Si. Papa Soda mi tin, bo sa, pero Lollipop mi pon nunca, Charlie bo no tin e tumba ey. Mi sa. Mi pon e tumba mi nunca mira, bo sa Charlie, mi a busca e coy no, mi no pon ele, mi no pon e. Pero segun mi su siguiente aña, 86, no ta tin tumba. 86, no, no tabatin festival di tumba. Me ta, me ta, ta mi ke ta registro. Anto djei na 87 a lanta e e comision Cotohubo. Komishon Tumba Hubenil IBPR aki nan a tuma e over pasobra ant e tempu di bo tabata e skol tabata organis'é anto Ah si, e skol skol Papa Cornes tabata organisá Ah ya. Anto na 86 mi ta kere na e interes lo na ta el a kai anto na 87 e ora ei a lanta un komishon di Kotohubo, Komishon Tumba Hubenil, ta organisá e festival di tumba. Ken a sali rei tumba e aña ei, 87, bo ta kòrda? Abli? Na 87 tabata. Na Hubenil. Hubenil tabata Jairo Evers ku Zoya Mi Tumba Gosa Kuné. Ah, ok, ok, ok. Ok. Awor, laga nos papia, papia un rato asina aki di karnaval, promé ku nos bai pa tumba paso òf pa e sertamennan di, di Reina Preso Pancho tambe. Am, tabata tin un temporada ku tabata tin hopi grupo di karnaval, Charlie. Loke mi a nos bisa, manera awor ku nos ta papia di diesun, diesdos, diestres grupo. Tabata tin un temporada ku ta tin hopi mas ke esei? Sí, bueno, semper Karnaval di Boneiru tabata laba entre diesinku, e nan por yega te na binti. Mi por bisa e karnaval mas grandi tabata na aña diesnuebe 93. 93. Esei tabata e tempu ei tabata pasa dos biaha den Kaya Grandi. Tempu di Antonio Trinidad. Sí, si, si tabata tin dos grupo mas, pasobra ora e kabes tabata drentando na TCB, ainda e e rabu no a lora e bòk na kaminda sentro ei awor ke men a sali pafó ei. Ke men si tatin dos grupo mas, laga bisa di binti hende, nan lo pega huntu. Sí, no? Nan lo pega huntu. Ante tempo ei Antonio Trinidad a canta e tumba Cargué den bo brasa cu Glenn and Friends. Cargué den bo brasa, si. Si. Tumba, e tumba tambe a haci hopi impacto. Anto e aña ei tambe a bay, laga no bisa ta tin un pagina preto, ta tin un tiramento den den caya net banda di Banco Maduro na etcetera ta tin un. A tin un problema ei bou. Anto esei a pone ku nunka mas e karnaval no a pasa den den Kaya Grandi. Antes esei ta e motibu ku nan stòp di pasa den Kaya Grandi? Wak, ami tambe ta eens, manera tur hende ta bisa dos bia, dos bia ta leuk si, pasobra bo a mira e prome bia di dos bia. Pero e públiko kanti kaya hopi bia no ta komportá su mes. E di dos bia ya nan ta nan ta kansa kaba. Nan a kansa nan a proba kos. Si, si, si. Anto ora bo papia di karnaval no Giovanni bo tin un bista karnaval ta manera bisa ta un karavana ke men ta sali tin un sali bai. Por ehempel na Kòrsou tempu ta sali na Kodela i na Waterleiding si. Na Mundu Nobo ei ta pasa ta pasa subi brug pasa Pietermaai ei bai kaba den den Marimapuna ei. Ke men nunka mira ta pasa awor aki na Kòrsou tambe ta mes kos. Na Aruba tambe ta asina e sali, ora e sali Sí, ke men di bo keda di Sabaneta stret, ta kaminda stret e stret, bai. sí, korekto. Bo tin kuenta di dos bia. Te ainda na Boneiru aki nos tin e privilegio di wak e dos bia pasobra awor aki te ainda e ta dos bia pasobra ora e sali e ruta nobo ku tin di Kaya Nikiboko Zuid ei, ora e sali na e supermerkado ei E ta bole bin bek bai kaba na e Sí, kore, supermerkado. Sí, korekto. ke men bo ta riba e ruta ei bo por mira e Tabata dos tin, tabata tin un tem, un temporada ku en, laga bisa ku el a kuminsá, pasobra e ta kuminsá na stadion promé, tòg? Sí, e ta Na, kuminsá na, na na, stadion nos ta tambe. papia di playa so, nos ta papia di playa hopi. Sí. Ta tin, despues e ta, el a kuminsá, e ta kuminsá na Van der Tweel abou. Na Van der Tweel. Pero promé, promé ke esei ta tin otro kaminda ke ta kuminsá tambe? El a yega e kuminsá pegá aki na SGB, pero e ruta mas, mas largu ta ta el a yega e kuminsá na e kaminda Rincon na Veld, na Mentor i na Sí? Veld i, Veld i Estrella, bo bisa na Mentor ei, Jailes, bin Playa. Ke men esei tabata e ruta mas largu, ke men ta Ki aña esei ta ta, Charlie? Ta un bia so esei a pasa? Mi ke sa ta un bia, mi no tin ni dokumentá, pero esei esei tabata e ruta mas largu ta tin ke men ta sali di di Noord Saliña ei na e vèlt patras ei, bin playa bin kaba na stadion. Ok. Ke men a usa henter Kaya Corona aki. Sí, pa mi ta e mi, pa mi ta e mihó ruta. Sí. Sí ku ami. Sí, pasobra manera mi a bisa bo, karnaval mester ta asina, e mester kuminsá un kaminda, Pasa sigui straight bai. bai, sí, korekto. Pasobra semper ku e bin di dos biaha bo mes a e públiko aseptá kan di kaminda. E ora einan, e ora einan tur ke bira karnavalista. Sí, korekto, korekto. Sí, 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 bèrdat, bèrdat. Sí, sí, korekto. O Charlie, konta nos un tiki di Fukabo. Bueno, bo bisa na diesnuebe nobenta i seis m'a lanta Fukabo. Si mi bai, si mi konta bo historia kon mi a wòrdu envolví den karnaval tabata na diesnuebe ochenta i sinku, e tempu ei tabata tin diferente komishon na Boneiru aki, komishon, pasobra promé tabata tin e Stichting Boneriaanse Carnaval, despues el a kai atras, mi sa ta pa ki motibu, anto A lanta komishon. Un di un di hendenan ku tabata organisa den e komishon tabata Eddy, Eddy Frans. Nan ta yam'é Eddy Motor, Motor di Karnaval. E tabata. Anto na diesnuebe ochenta i sinku mi tabata miembro di Bonaire Jaycees. Anto nos mester a hasi un proyekto pa komunidat. Ante ora ei nos a bai aserká Eddy bisa ku. Ke men un hende na Bonaire Jaycees a duna un man den Bonaire den su Jaycees, komishon. ke esei ta sa? Bonaire Abli? Bonaire Jaycees. Bonaire Jaycees tabata un ta un club ku ta di liderato, ku ta siña bo lidera lider, ser lider. Ah, ok, ok. Si. Anto esei ta na diesnuebe ochenta i sinku nos a drenta nos a drenta den dje, organis'é. Anto la keda asina i e siguiente aña tambe tabata e mesun komishon di Bonaire Jaycees a tum'é, mi ta kòrda Jose Mariana nan aki ta den, Fenchi Marchena, mi por menshoná tur nòmber ora aki pasobra bo mes sabi, mi ta kòrda tur, pero nos a keda asina ei te na diesnuebe nobenta i seis mi di no e kuenta di komishon aki pasobra ta tin kuenta ku e aña aki nan a bisa si tin karnaval o no tin karnaval. Anto na diesnuebe nobenta i seis mi a funda Fukabo ku ta Fundashon Karnaval Boneiru. Ok. I mi a keda presidente te na aña 2000. Na 2000 mi a sali for di organisashon, pero mi a keda karnavalista pasobra mi ta tin mi programanan di karnaval i mi ta un karnavalista tambe pasobra mi ta den grupo Alicio, ta un gruponan Un di e gruponan di mas grandi, no? Di mas grandi ku ta tin e tempu, e gruponan luhoso. Sin kita e otro gruponan ku ta tin, Grupo Cristal, ta tin diferente otro grupo mas, Sasenbe, etcetera. Pero tempu di Alicio, bo mes sa, nos trahenan tabata, nos a dedica na trahe. Pero e grupo ei ta ei ainda, Charlie, Alicio? Entei nos, mi ta kòrda na, mi ta kòrda na ki aña nos a purba lant'é bèk. Pasobra mayoria di hendenan ku tabata den e grupo ei, hopi nan a bira hende grandi, nan nan ta, anto e hóbennan no a sigui, sigui drei Nan no a kuné. sigui karga e Sí, grupo. nan a sigui karg'é. Unda nos a purba un aña, gewoon bin ku. Trahenan di antes ke men tur hende manera ami mes na kas mi tin diferente mi tin un kashi yena ku trahe di karnaval ai di grupo Aliso nos ta bisti e trahenan ku nos a usa e tempunan ai mi tin dje pero ta e aña ei nos a bai despues la muri. Pero ta esei Glenn en Friends tabata kompaña? Si, Glenn en Friends. Prome tabata Típico Boneriano tabata nos banda. Anto despues tabata Glenn en Friends a kompaña nos. Korekto, Grupo Alicio. Anto esei ta un di e gruponan di mas mas bieu, no? Si, Of bo bisa bo ta tin. un di e gruponan di mas bieu, pero tin mas grupo tambe, pasobra ta tin grupo, manera bo a menshoná, Grupo Cristal, na Rincon ta tin Grupo Plezi, Beyísima, Cariñoso, men ta tin mas grupo tambe cu ta den mesun epoca di Alicio nan. Televidente, nos ta papiando cu Charlie Anthony, awe interesante, pasobra un edicion special, nos ta papiando di Carnaval di Boneiru, su historia, con el a cuminsa. Anto kon e ta te ku awor aki? Anto ke mas mihó nos papia kuné? Tu amo dokumentá ku ta Charlie Anthony. Nos ta bek un djisi, keda ku nos den Dale Klave. Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo. Habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi. Y djasabra ta habri segun cita. Kaya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg pa no mustra nan miedu bo kono. Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Kon bai televidentenan? Si bos no tin gana di baila ku e dosentenan di Dance Sensation, sòrg pa boso tune in na e programa Ban Baila. Tur djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè nos ta bai tin un dansles pa tur edat. Dus, sintonis'é Na Nos TV, e kanal netamente boneriano. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Cada momento ora ora bo cuminsa conoce bo mes mihor anto bo sa ken bo ta, bo distingui e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur cos Jurani tur cos anto Tòg mi tabata tin un bashí. Ta habrí ta pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon es no ami so uit mi mes pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa medio di e komunikado aki Flamingo TV kier a partisipá ku tur kliente ku bishita ofisina di Flamingo TV mester hasi uso di hand sanitizer i mester tin un tapaboka bistí pa drenta nos ofisina. Esaki komo protekshon di abo mes komo kliente i nos empleadonan. Kòrda huntu nos por gana e bataya. Flamingo TV ta gradisí pa e komprenshon i ta spera ku bo por konta ku bo koperashon. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Nos ta bek den Dale Clave, televidente, nos ta papiando ku Charlie Anthony, nos ta papiando di Carnaval di Boneiru su historia, fei kon el a kuminsá te ku awor aki. Charlie, bo a bisa mi bo tabata den organisashon pa organisá karnaval. Kurio, mi ta kurioso, kon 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 algu asina ta bai? Kon bo ta organisá karnaval, Charlie? Bon, pa bo organisá karnaval bo tin ku promé ku fuká bo, promé ku mi a lanta fuká bo nos tabatin komishon di karnaval. I tabatin diferente persona ku ta yuda duna man. Nos ta tin te hasta hendenan di, nos ta tin hende di Rincon manera un di nan ka duna un bon sosten tabata Carmen Gulu, awor aki tambe en pas, e prome reina di tumba di, no di Boneiru, di Antias. Korekto. Si, e tambe tabata den mi komishon. Pero bo mes sa, Giovanni, manera semper bo tin un komishon di shete hende òf nuebe hende, por ta ta dos, tres hende ta funshoná. E otronan ora bo mira nan kara ta ora ora e e show ta tumando lugá e ora e ora nan ta gana broma. Pero pa e parti preparashon semper bo ta haña dos, tres hende, un di nan sigur ku ta ta mester t'ei semper ta e tesorero, ta esun ku ta Wak e presupuesto, anto naturalmente e presidente. Anto e otronan bo ta haña dos tres ta ta duna man pa kuent di karosa pa prepara pa aktividat pero semper bo ta mi ta bisa bo ta haña bo ku un komishon di shete hende òf nuebe hende pero ta tres persona. I esei no ta pasa den den Carnaval so, pero mi ta kere den tur den tur organisacion ta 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 mesun cos. Tin hende ta cana pero mi bisa nan ta ey pa modela. Awo ora cu nos ta bisa ya ora cu carnaval caba pasa e aña aki bosan ta cuminsa prepara mesora pa e siguiente aña toch? Ta Sí, nos a cuminsa prepara. Ta por tabata laga un luna pasa asina of mi sa of dos luna pasa despues bo ta cuminsa reuni bek? Asina ta bai? Asina ta bai. Ke men semper despues ora karnaval pasa bo ta entrega premionan etcetera djei bo ta traha bo verslag pasobra bo tin ku mand'é pa pa gobierno etcetera pa Si bo ta haña un subsidio di gobierno. Pa bo haña subsidio. Anto djei bo a kuminsá prepará. Ami semper mi ta kuminsá wak e fecha Di carnaval cuminsa trae traha e programa etcetera anto pa nos cuminsa e dia cu carnaval ta oficialmente ta diesun di diesun, diesun di november ta e dia y ta su fecha oficial pero prome cu esey bo tin cu prepara pa bay topa diesun di november. Con e preparacion ey ta bay Charlie? Abli? Con e preparacion ey ta bay? Bon e preparacion ta naturalmente bo tin cu busca sponsor, bo tin cu busca cosnan, equiponan cu bo mester, bo mester busca lugar, un sede, bo mester tur eseinan bo tin cu haci. Anto despues bo tin cu cuminsa yama e gruponan pa bo mira cu tin interes, pasobra ami semper bisa carnaval ta grupo, carnaval no ta chali, ta e gruponan, sin tin grupo. Chali son bo sali bula riba kaya. Bo ta yama e grupo, fe trempan bo ta yama e grupo? Si, bo ta yama e gruponan pa reuni pa wak kuantu grupo tin. Anto bisa nan e programa ta kon e ta hinka den otro. Naturalmente ku nan tambe ke pone pasobra semper nos a duna espasio si e gruponan ke tene jump up etcetera bo sa algu pa krea fondo. Anto tur eseinan nos a pone riba e lista pa forma e e programa di e karnaval den aña ei. Pero ora pa bo pa bo tin permit pa eseinan jump up ku jump in ta bosnan ta duna permit? Si, ta nos ta duna esei. Ami tempu di mi tempu ku mi tabata dirigí karnaval mi tabata manda un permit aden ke men awor ki e kosnan a kambia bo mes sa. Pero e tempu ei mi ta tuma un Buska un permit di diesun di novèmber pa te e djamars promé ku promé ku djarason shinishi ke men. Anto esei tabata e permit. Anto nos tabata yen'é ku ku tin ku ta tin aktividat regresá esunnan ku ta regresá nos ta manda den. Pero e temporada ei nos a pone ke men di diesun di novèmber pa Laga bisa pa tres di aprel nos tabata pone, anto la segun nan ta pidi naturalmente gruponan no tin ku pidi. Un siman òf dos siman delantá bo tin ku manda bisa outoridat di tal dia tin aktividat. Asina asina ta bai antes. Ah, ke men, ok, pa pa bo por haña pèrmit bo ta Sí, pidi pero mi ku. ta pidi un pèrmit ke men doorlopend pèrmit ke men di diesun novèmber te na final di karnaval. Awor por ta un ta tur kos den e pèrmit un tin tur kos. Laga bisa e kosnan mas prinsipal ta e elekshon di reina, festival di tumba. Etcetera eseinan tabata tin naturalmente marchanan tambe pero nos tabata pidi permit p'e temporada ei anto si ku e kosnan ta drenta nos tabata avisa nan tal dia tin tal kos. Eleccion di Reina ku Festival di Tumba eseinan boso mes tabata organisa tambe? Si, eseinan tabata, bon Festival di Tumba prome tabata den un tempu ku Asombo a yega di organis'é, e tempu ei tabata tin Asosiashon di Músikonan Bonoriano a yega di organis'é. Anto na diesnuebe nobenta i seis m'a disidí di tum'é over. Awor mi ta bisa bo dikon. Pasobra Festival di Tumba Ta un fundraising pa carnaval. Ok. Mesco cu eleccion y reina, Prins cu Pancho ta fundraising nan ta. Awor naturalmente bo ta bin tene, nan a tene festival di tumba na final ke mi a nan a duna bo un chipi chipi, mi di no, ta un fundraising ta, nos tin cu wak ta con ta con e bolo ta sinta den otro. Anto na diesnuebe noventa y seis nos a tume tume over. Anto mi a bisa e aña tabata un aña hopi eksitoso. Aparte ku nos a bai e tres anochi ei, nos a yena stadion di playa aki bala bala. I elekshon di reina tambe e aña ei nos a kuminsá e tempu ei tabata den Sunset Beach, elekshon hubenil a bai aden. Tabatin hopi kandidato e tempu ei. Pero Sunset Beach ariba kaminda pool ta ta, mi sa bo a kòrda Sunset Beach kon e ta ta? Sí, sí. E lugar ta chikí. E mes anochi, anto e siguiente dia mester ta tin elekshon grandi. Aha. E mes anochi nos a bai forsa, nos a bai pidi stadion di playa ku no por rese pasobra nos a mira ku e espasio tabata muchu chikitu. Sí. Nos a bai ku ta tin e tempu ei diesdos kandidata pa reina. Anto e aña ei mi ta kòrda. Tabata tin te hasta por bisa un un eleccion internacional pasobra te hasta un un damita hulandes a participa den e eleccion ey. Y el a papia papiamento anke el a papia kibra pero el a papia si. Ah well si. Y nos a yena nos a yena stadion y playa cu mil mil doshent Ata 1500 hende pa elekshon i reino. Bon fundraising, Charlie. Bon fundraising. Anto festival di tumba tabata mas tantu. Esei mi kier sa ta kuenta di den kare di dies pa 12.000 hende a bishita e ultimo anochi no. Magina bo, magina bo. Anto awor aki un diferencia grandi, Charlie. Ai si. Nan ta papia di interes, pero dikon bo ta kere e interes ta baha? Nan ta papia di, nan a bisa e interes di e publico, bo nan ta papia di interes di e e tumbero, esun ku tin ku ku ta bai participa pa reina, Prins ku Pancho. Dikon e interes ta baha? Kiko kiko tin ku hasi pa e interes subi, na bo parecer, Charlie? Mi ta kere e lokual ku ku mester ta pa tur rèspèt e e pueblo bira poko materialista no. Kaho si bo bai tene algu asina ei bo mester tin algu pa duna nan. Ke men e E premio mester ta e atraktivo. premio mester ta atraktivo. Si e no atraktivo bo no haña bo no haña interes asina alto e ora ei. Ok, esei ta esei ta e participante awo e e publico so ami ami ta ami a ripara ami a mira ke ami ta haña e e asistencia baha hopi Charlie ami ta haña. Bon, bo mes sa ta un temporada ku hopi hende bai fe Boneiru, Boneiru no tin e poblacion tabata hopi hende bai Hulanda etcetera, mayoria di e hendenan ku ta hendenan ku ta move den farandula. Hopi nan a abandoná e isla aki. Mi ta kòrda un tempu tambe a a organisá un un sistema di tumba krioyo. Bo ta kòrda esei, Charlie? Sí, esei a tuma lugá den Club Vitesse. Ta nos mes a organis'é. E tabata yama Fecha Loka. Ta tin e festival di tumba anto Fecha Loka. Esei nos a pone ku e bandanan krioyo partisipá. Mi ta kòrda esei ta un aña labai. E banda ku a gana e tempu ei tabata Paliwiri, Paliwiri, mi sa ke tempu e ta yama Paliwiri òf ta otro e ta yama, pero ta nan den Club Vitesse aki la bai. Dikon nos a bin kuné? Pasobra mi ta kòrda ku Elia, Doña Elia i Senia, ku ta un kantadó di tumba, un di reina, reinanan di tumba na Kòrsou, el a bisa ku nos tin ku mantené nos Nos ritmo. Nos ritmo. Ke men no bai kopia paso kon ku bo mira no Boneiru no por topa un tumba manera Kòrsou. Paso tumba ta di Kòrsou. Meskos Kòrsou no por topa un simadan manera Boneiru. Korekto. Ounde? I si nos kohe Boneiru ku Kòrsou no por toka un kalipso manera Aruba. Ounde? Asina ta. Anto nos a bai purba e ora ei pa mantené, pa nos keda ku e e ritmo, un ritmo krioyo, un ritmo di nos, pero e no a deha tur tur hende a keda, nos a keda kopia ketu bai. Primero en kai den masha bon tera. En kai den masha bon tera. E interes anda asina alto. Ya, mi ta haña ku mester a sigui, por ta sigui kuné, perseverá te ora kende kustumá. Sí, mi Ta tambe un aña tambe. so e koe ta ta, Un no? aña so la bai, sí. Sí, sí, pasobra ami ta bisa, bo, ata den temporada, mi bisa den temporada di di Rincon ei, tur hende ta wapa riba e e ritmo ei. Sí, Dikon nan bo nan ta wapa tene riba e kan. ritmo ei den No karnaval komo di, tambe. esei ta bo. Anto, wak, esaki ta mi opinion. Bo tin hopi grupo krioyo kinan ku hopi fanátiko. Sí. Bo komprendé? Bo ta hinka e, bo ta usa e ritmo krioyo ei ku e letranan di karnaval. Bo ta tok'é e mesun sistema ku bo ta toka e krioyo, pero e letranan ta di di karnaval. Sí, korekto. Ki, kiko malu tin den esei? Mi ta kere e por bai. Pasobra ku mira pa loke trata banda na Boneiru ki E tempunan ei ta tin Glenn and Friends, ta tin Galigan Combo, ta tin Drama, no ta acorda cua mas. Pero pa loke trata bo mes musikante aun tin banda cosa pero tin grupo crioyo si tin hopi kina. Si tin hopi. Bo ta yena, bo ta yena e lugar yen yen cu e fanaticonan dje grupo crioyonan so. Si, bo laga. Si. Pero ya ami ta, ami ta haña shownan, mi ta haña tur cos cu nos por pensa riba si. Si. Paso ta nos kos, ta nos ritmo. Dikon sigui, dikon keda purba moda di kopia Kòrsou su tumba? Mane aña aki, fin aña a sali dos, dos, esun di Aruba, tambe hendenan, na Boneiru aki tambe. Esun di, si. Ki yama Moka bin kuné. Luis Moka, si. Tambe ta, ke men, ta ritmonan ku bo por chemp riba dje. Por laga. Con bo laga cu tin un toke di di letra di carnaval. Sí. Ba cu e mesun ritmo ey ta mi hende na ey por ehempel no. Sí. Ba djis canta un tiki di carnaval den dje. Mi ta bisa bo si ta tin carnaval e aña aki e e pieza ey mesco e tempo cu esun saca bum bum cu esun ta tin otro un calypso tambe. Ku ta dal na Kòrsou e a pisa, esun di Claudio Felix ei. Mi ta bisa bo ku ta tin karnaval e tamien nan lo tabata sigur sigur un de tòpnan den den marcha. Charlie, na Kòrsou si nan ta nan ta balié den karnaval mi ta bisa bo. Anto aki nan mes aki nan nos no ke bail'é den karnaval. Bo komprendé? Ami no ta komprendé Ami tampoko ta komprendé ku. Hende ta pensa straño tin bia, pero ya. Mi ta kere ta bo mes tin ku keda No gusta sende, no gusta sende, sende luz pafó laga kas oku. No, bèrdat. No, sho ta, no, e ta, e ta bèrdat. Ami, ami no por komprendé kos ei. Mi no por komprendé kos ei, pero mi ta kere perseveransha. Bo tin ku keda hink'é den nan, keda hink'é den nan. Bo komprendé? Kita, kita for di e tumba, hinka e krioyo den. Ami ta kere hopi den kos ei. Si bo mira na diesnuebe setenta i sinku ku tumba kuminsá na Boneiru ki tabata un típiko, típiko kariñoso. tabata esun kasi ku no tin banda e tempu ei. Sí. Despues awor ki ta tur e ke sa ta banda mester toka tumba. Mester tin bras. Mester tin bras. Bo ya bo ta kohe bo ta kohe mesun ritmo e Charlie bo ta kòrda tempu ku Watapana yega hasié ku bras. Bo ta kòrda e tempu ei? Ke me e ritmo krioyo ei ke kuarta anto ke bras i kada den dje. Zona bon. Ta kos ku nos por hasi tambe. Claro. Sí. Pasobra ta e mesun seis por ocho ei, Shonal. Ta, ta, ta. E krioyo ta e mesun seis por ocho ei. Sí. Ta mesun koe ta. Ta mesun ritmo di tumba eigenlijk. Bo mira tambe ku despues, laga bisa na diesnuebe ochenta i ocho, Carmen Gulo tambe na 1982 la bai ku grupo ku la bai ku Combo Cariñoso e tempo ei. Tambe tabata algu pero mi ta kòrda ku na 1988 Eddie Melana a kanta e tumba Ate Kachimba Dal un Trek ta ku Típico Bonriano la partisipá. Imagina bo, si, si. Charlie, Ban ku tumba promé. Mi sa ku bo tin nan dokumentá ei, e reinan di tumba, tantu grandi komo hubenil. Bo tin nan ei? Sí, mi tin nan. Oké, ku e aña, anto si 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 nos por tin e sitio tambe, tambe ta bon. Oké. Oké. Bo men Yo sa, nan mi ta kohe, bo sa dokumentá. kohe papel ku pèn, bo sa yena, skibi, pasobra ora ku nan hasi pregunta na radio ke esei, ya bo tin nan. Sí, korekto. Sí. Ban ku Charlie, los e. Bueno, nos a kuminsá asina aki, tempu tumba a kuminsá na diesnuebe shete sinku tabata e promé festival di tumba na Boneiru. E kantante, e ganador, e rei tumba tabata Antonio Trinidad ku su título Uni Huntu den Karnaval. El a wòrdu kompañá pa Típiko Kariñoso, esei a tuma lugá den Teater Oranje na Antriol. Awor ki e lugar ta inta existi mas. Na diesnuebe shete seis tabata Boy Giterson ku a kanta e tumba Dale Den Tene Duru ku Galigan Combo. Esei tabata na Stadion di Playa. Esei e prome bia ku tumba bai Stadion di Playa. 19 shete shete Efrain Mercera a kanta Ra Ra ku Happy Sound Stadion di Playa. Shete ocho tabata Papari Trinidad ku Carnaval ta den nos kurpa ku Happy Sound, Stadion di Playa. 19 shete nuebe Tiri Trinidad ta kanta Ambiente Kayente esei tabata ku Greg and Friends no ku Glenn and Friends, Greg and Friends. Esei tambe tabata Stadion di Playa. 80 Antonio Trinidad a kanta e tumba Ban Anim'é ku Combo Cariñoso, Stadion di Playa. 81 ta Tiri Trinidad a bini un bia mas, e mene esun a yega na mas tantu festival di tumba por bisa. El a kanta e tumba E ta hopi bon, esei si tabata ku Glenn and Friends den Stadion di Playa. 82 Carmen Gulu, mi ta menciona nan nomber pero varios di hendenan cu mi a menciona y tin nan cu no ta ey mas, Sí, correcto. entre otro Shon Kaki, el a canta e tumba Awo si la yega cu Combo Cariñoso, ante tempo ey e festival a tuma lugar den Gabichi Ranch, Gabichi Ranch ta riba caya Nikiboko aki caminda cu Amado Felix tin su convoy nan Sí, pa bay, sí, sí, sí. correcto. 1983 Hubert Mercera a kanta e tumba Drentá den dje ku Glenn and Friends den Stadion di Playa. 84 ta Jovi Mercera a kanta e tumba Den Rei ku Glenn and Friends tambe Stadion di Playa. Tiri Trinidad a bini bek na 85 ku Pidi Bon Pe ku Glenn and Friends den Stadion di Playa. 86 Glenn Lugo a kanta e tumba Great Great Nos Ta Pasa ku Explosion Musical ke tu bai Stadion di Playa. Tiri Trinidad na 87 ta bole wòrdu korona un bia mas ku e pa Karnaval Sigur Si Despuesto ku Glenn and Friends, Stadion di Playa. Eddie Melan na 88 ta kanta e tumba Ate Kachimba Dal un Trèk ku Típiko Boneriano den Stadion di Playa. 89. Tiri ta bolbe wòrdu koroná ku Tin Tan ku Glenn and Friends den Stadion di Playa. Diesnuebe nobenta, Nel Piar ta kanta e tumba Den Kaya, esei tabata ku drama musikal ke tu bai Stadion di Playa. Diesnuebe 91, Serl Yanga ta kanta e tumba Ban Selebr'é ku drama musikal den stadion na Playa aki. 92, Eddy Melan ta bolbe wòrdu koroná un bia mas ku Duna Espasio, Hala p'e Pasa. Esei tabata ku orkesta i mas den stadion na Playa aki. 19 93, Antonio Trinidad a karg'é den bo brasa ku Glenn and Friends, anto esei tabata e promé aña ku Festival di Tumba a bai den stadion na Rincon. Na Rincon. Na Rincon. Despues na 94 Tiri Trinidad a bisa analis'é hasié mion ku Glenn and Friends den stadion na Rincon. Robo Sanchez na 1995 a bin ku e tumba Boneiru ban mustra nan ku Glenn and Friends na stadion di Rincon djei na 96 tumba bin bek playa den stadion na playa aki ku Juan Angel a kanta e tumba bati bo man i aplaudé esei tabata ku Magic Sound. Rolindo Dortolina a kanta na 97 Tres Pie di Fogon ku Glenn and Friends den stadion na playa aki. Esei nos ta haña na 1998 Semo Jacobs a kanta e tumba Honor n'esun ku meresé. Esei ta ku Madison den stadion di playa. Anto ei Ei la bai tres anochi. Sí. Ei la bai tres anochi i tambe mi por bisa esei tabata promé bia ku Boneiru Tabata tin un ekipo di zonido. Nos a tin thunder lighting, nos a manda busa thunder lighting di Aruba. Pasobra antes ya ta tur bandanan ta pone ekipo ku nan tin pa forma un ekipo zonido. E aña ei ta prome bia ku nos a bin ku thunder lighting, anto despues e añanan siguiente ku nos a organis'é nos a tin esun di Top Cat di Kòrsou tambe a bin na diesnuebe nobenta i nuebe. Ku Luigi Stasia gana ku Den Laire ku Obsesse Band den Stadion di Playa. Na 2000, Rolindo Dortalina a bin ku e bleki Milenio Nobo ku Obsession Band na Stadion di Playa. Na 2001, Rolindo ta bolbe keda koroná, el a ripitié, ku Boneiru ta number un ku Glenn and Friends na Club Vitesse. 2002 Gilberto Alberto a kanta Nos Bandera ku Happy Band den BSF. Luigi Stasi ta na 2003 ku Tur Tur ku Happy Band den kurá di JC Herrera. 2004 Juan Angela ta kanta e tumba Wiri ku Ice Band den kurá di JC Herrera. 2005, Tiri Trinidad a wòrdu koroná un bia mas komo Rei Tumba, tur ku tin ku Glenn and Friends den stadion di Playa. 2006, Robo Sanchez bibando na Hulanda mi ta kòrda e tempu el a bin Boneiru bin kanta e tumba Un Kedá. Anto e tumba e manera ku el a keda un kedá ta e keda den Haag mas. El a kanta e tumba Un Kedá ku Glenn and Friends den stadion di Playa. 2007 Jonathan Clarenda a saka a kanta e tumba Saké Wayé ku Glenn and Friends den kurá di Telbo. Johnny Vlijt Johnny Vlijt a marka un rekòrt na 2008 el a kanta Masha Ten Bo No A Mir'é Ni Tendé ku Foyan Boys den kurá di Telbo. E ta ripití na 2009 Johnny Vlijt un bia mas ku Karnaval hiba e mensahe aki ku Foyan Boys. Den kurá di Telbo, na 2010 la disidí di bai ku Glenn and Friends den kurá di JC Herrera ku e tumba e album di rekuerdo. Yonchi Dortelina na 2011 a keda koroná ku e tumba Kiko Mi Tin Kuné ku GM Orkest den Stadion di Playa. Djei nos a haña despues di basta tempu ku Shon Ka, ke en pas deskanse, a karga e korona komo e rei di tumba, Shulaika Silveri, Shulaika Molina. Molina, si. Zulaika Molina, bo e tempo e ta Silverio Molina, segun mi documento aki. El a canta e tumba Fange den cura JC Herrera. Na 2013 Eddy Milan ta canta e tumba Mandato di Curason den Stadion di Playa. Eseinan si mi no a nota ta cu ken nan ta sigur. Mandato di Curason tabata cu Happy Band sigur mi. Si. Gerrit Angela a kanta mundial, tambe tabata stadion di Playa. Nos haña Marshan, Marshan òf ta Marian Offerman na 2015 a kanta e tumba. Mi no tin ni e dokumentá riba e lista ku mi tin aki, pero esei tuma lugá na Stadion di Playa Wilson Frans, kende a yega di wòrdu koroná komo Rei Tumba na Kòrsou un aña den Stadion Isupi. Na kòrda ta ken aña sigur, na 2016, den Stadion di Rincon la gana e tumba. Luigino Molina Moka na 2017 tabata den Stadion di Rincon. Wesley Santiago tambe a kanta tumba gana na 2018 den Stadion di Rincon. 2019 ta JDN Davelaar kende ku el a sali Rei di Tumba Hubenil na Kòrsou, el a sali Rei di Tumba Hubenil na Boneiru i tambe el a kant'é el a Gana e tempo ei den e festival tabata den Club Vitesse. Anto 2020 ta Luigino Molina ku Ke Forsa di Mi Pueblo. Esei mi kier sa ta den Stadion Playa tambe lo tuma lugar. So mi no mi no. Charlie, nos tempo yega lamentablemente. Si. Ta keda pasa den, a nos pasa rapido den hubenilnan. Nos tin un tiki tempu, si nos tin un tiki tempu sin e director, nos no djis un tiki tempu pa nos pasa den sikiera e hubenilnan. E hubenilnan nos a kuminsá Giovanni Mercera. Sí. Promé persona de diesnuebe ochenta i kuater ku Lollipop, diesnuebe ochenta i sinku Papa Sodá, Giovanni Mercera tambe, 1986 no tabatin festival, Jairo Evo tabata 1987 ku Zoya Mi Tumba Gosa Kuné, Dennis Tomas na 1988 ku Rin Tin Tin Karnaval Si Tin, Claira Martes a bira e promé reina di tumba hubenil na 1989 ku Zwaye Bo Bai Kuné. Roderick Boy na 1990 ta Aki Mi Ta. Atame aki. Anto mi por bisa ku e tempu ei tambe el a sali Boneiru a bai ku e titulo di promé rei di tumba hubenil di Antillas ku a tuma lugá na Aruba. Aha. Dwight Lionet a kanta na diesnuebe nobenta i unu ku Planté den dje. Diesnuebe ochenta i dos tabata Dwight Lionet a trobe un bia mas pa nos oye. Marvian Molina na diesnuebe nobenta i tres ku Kurason ku Karnaval. Dennis Tomas a grape. Na diesnuebe el a kanta grape na diesnuebe nobenta i kuater. Raul Piar a bin ku Pika Piedra den karnaval na diesnuebe nobenta i sinku. Diesnuebe nobenta i seis ta Luis Bernabela ku a kanta e tumba Wepe. Kapela Chirino tabata nobenta i shete ku Un bes un bes. Kapela a bolbe ripitié na diesnuebe nobenta i ocho ku Den Kren. Jennifer Nicolaas Na diesnuebe nobenta i nuebe ku Yobida di Fantasia. E siguiente aña na 2000 tabata su prima ku ta Tamara Nicolaas ka kanta Shon Fiel den Karnaval 2000. Rishando Emerenciana na 2001 Un Movishon Stabil. Na 2002 Rishando a bolbe ku e titulo ku Den dje. I Elizer, mi ta kere mi ta menshona Elizer Angel, na 2003 a kanta Krioyo Dushi, Gerrit Angela a kanta Pato na 2004, Marvin Akdul na 2005 a kanta e tumba Bai Skol, na 2006 Marvin a bole keda koroná ku Wak Bo Kaya, na 2007 Na 2007 nos tin e tumba klab'é manera un bolo ku kuent Domakasei. Neftali Martinez na 2008 ta Respet. Zaid Frans a kanta e tumba Rei, Rei den Rei na 2009. 2010 tabata Luegino Molina, por cierto cu ta rey tumba awor aki. E wig di carnaval 2011 tabata Clinton Martinez cu Ban Zwai. Luegino ta bolbe keda corona na 2012 cu Coco Cocotoyo Cocodé. Sendion Valentin na 2013 cu Simia di Alegria. Jennifer Davelaar a canta e tumba na 2014 cu Master. Joemi Molina na 2015 cu Tumba te te Zomba. Tumba cu Zumba. Guiomare Mercera ta bo yuda Eh, Xiomara. na dos na 2016 cu Lage Drei. El a bolbe cu e corona 2017. Historia ripiti. El a ripitié cu Papia Berdad. Ashaika Silveri na 2018. Anto na 2019 ta Irlenka Martinez cu Lage Tumba Zona. 2020 mi ta mi no tine ta ken tabata. Charlie, danki. Danki. Te kina nos por a yega pasobra ora bai laga nos Charlie. Sí, Hopi, hopi si nos bai danki. papia carnaval cuminsa mi tin e baul aki. Sí, hopi, hopi danki Charlie pa tabata den nos programa. Dale clave. Anto que sigue los éxitos. Laga nos bisa, nos ta spera cu otro aña sí. Sí, Nos otro tin aña. e temporada bek manera nos Sí, a otro costumá. aña carnaval ta mas pa marzo venil ta 27 di februari otro aña. E aña aki si ta tin manera mi a bisa lo ta 14 di februari otro aña e ta bai mas atras 27 di februari lo tabata marcha grandi. Ok, ok ya. Televidente, nos a papia cu Charlie Anthony, nos a papia di carnaval di Boneiru, nos a pasa apo den tur e tumbanan, e ganadornan. Sintonisá otro siman ku Dios ke, otro Dale Clave ku otro entrevista interesante. Dale aden, tene duru, dale aden, ey mi ta kòrda tur, tene duru, dale aden.